Di na. Ano mga? Atong paborito. Tanom sa silingan. Tanom sa silingan. Hapon. Si teleport guy. Teleport guy. Teleport gaya na. Magic. Kana si kinsa na. Si Magic. Kato. Bayot si PJ. Bad na, bad. Matay mo alarm be. Manihapon. Pasensyahin na mo kaldero kay kahoy ra mong sugnod. Nautdan mig uling o gasol. Kay nahurot sa bayad sa utsang. Na naman siguro tani mag-vlog. Sinsa ganito? Bisa. Pato maganyanya ganya. Sisudan guys. Dubo. Sabaw. Dubo. Talong. Dayok. Sa yun. Cook. Bye-bye guys. Karne po. Karni. Iyag ba na? Ayun ba na guys? Ginagmay na guys. Ginagmay ra Nakabikuha na guys. guys sa... Nakabikuha na sa kuha. Scatter guys. Og mao lang to guys. Bye-bye.